Halo, assalamualaikum. Meton, embe taoq tie meh niku bercot mete-mete ni. Berhubung ni tim preman ni mulai agak daraq ruen muncul-muncul leq kediaman-kediaman. Meh coba ni dot mete-mete agak gugur. Oke, endus. Jus endah tidak menaraq. Oke, berarti. Nih, wadam nih. Siap-siap nani ya. Oke, endu ah. Oke. Nani itu dah. No, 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 no. Nani? Bruh. Bruh. No, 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 no. No, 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 no. Bruh. No, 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 no. Nope. Bruh. Nani? Bruh. Drop it. Hai guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channel YouTube-nya Didi Putra karena di situ tuh banyak banget video-video yang menarik dan lucu. So, kalian langsung aja subscribe channel YouTube-nya. Bye bye, terima kasih.